ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯉꯁꯤ ꯊꯥꯒꯠꯆꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯊꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯊꯥꯒꯠꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯆꯩ ꯀꯥꯕ ꯇꯠꯅꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯍꯤꯗꯕꯨ ꯆꯤꯜꯍꯩꯗꯕ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯊꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯂꯩꯕ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯐꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯂꯩꯕ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯈꯔ ꯁꯨꯝ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯟꯗꯛꯁꯦ ꯂꯥꯡꯕꯟ ꯊꯥꯁꯦ ꯂꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯦꯔꯥ ꯊꯥ ꯌꯧꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯦꯔꯥ ꯊꯥ ꯌꯧꯗ꯭ꯔꯤꯀꯥꯟ ꯃꯃꯥꯡꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯐꯕ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯈꯪꯗ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯪꯗ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯟꯖꯔꯒ ꯉꯁꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯑꯁꯤ ꯂꯧꯈꯠꯆꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃꯅ ꯉꯁꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯤꯕ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯅ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯌꯥꯎꯕꯤꯕ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯤꯕ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤꯕ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯊꯧꯒꯠꯄꯤꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯏꯛ ꯑꯃꯃꯝꯇ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯅꯝꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯦꯔꯥ ꯊꯥꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯑꯩ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯊꯝꯕ ꯍꯧꯖꯔꯛꯂꯒꯦ ꯃꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣ ꯀꯌꯥ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯕ ꯃꯔꯝꯅ ꯃꯦꯔꯥ ꯊꯥ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯃꯦꯔꯥ ꯊꯥꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯈꯟꯖꯔꯒ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯃꯦꯔꯥ ꯊꯥ ꯌꯧꯔꯛꯑꯕꯅꯤꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯊꯤꯖꯤꯟꯖꯔꯒ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯕꯅꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯃꯦꯔꯥ ꯊꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯊꯝꯖꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯩ ꯀꯥꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯩ ꯀꯥꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯤꯕ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯪꯉꯝꯃꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯌꯦꯡꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯤ ꯊꯦꯡꯅꯕꯗꯒꯤ ꯆꯪꯕꯤꯔꯛꯄ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯌꯥꯎꯕꯤꯔꯒꯁꯨ ꯆꯩ ꯀꯥꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯀꯥꯟꯅꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯟꯕ ꯌꯥꯎꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯔꯥꯛꯄ ꯈꯔ ꯊꯝꯖꯔꯝꯒꯦ ꯆꯩ ꯀꯥꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯏꯁꯝ ꯁꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯑꯐꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯃ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯄꯣꯠ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯤꯟꯐꯝ ꯑꯃ ꯍꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯂꯩꯗꯅ ꯑꯩ ꯕꯤꯖꯤꯅꯦꯁ ꯑꯃ ꯍꯧꯔꯒꯦ ꯑꯩ ꯄꯩꯁꯥ ꯊꯥꯗꯒꯦ ꯂꯩꯗꯅ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯖꯣꯏꯟ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯥꯡ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅ ꯄꯣꯠ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯕ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯒꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯣꯕꯥꯏꯜ ꯑꯃ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯁꯨ ꯃꯣꯕꯥꯏꯜ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯃꯜ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯋꯥꯡ ꯑꯋꯥꯡ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯆꯧꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯔꯝꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯄꯣꯠ ꯂꯩꯒꯗꯒꯦ ꯀꯔꯝꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯑꯩ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯥꯡ ꯌꯦꯡꯉꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯁꯝ ꯁꯝꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯩ ꯀꯥꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯦ ꯈꯟꯕ ꯌꯥꯏꯕ ꯊꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯩ ꯀꯥꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯦꯔꯥ ꯊꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯩ ꯀꯥꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯦ ꯑꯍꯨꯝ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯋꯦꯗꯅꯁꯗꯦꯅꯦ ꯊꯔꯁꯗꯦꯅꯦ ꯐ꯭ꯔꯥꯏꯗꯦꯅꯦ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯁꯤ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯌꯨꯝꯖꯀꯩꯁ ꯁꯪꯒꯣꯜꯁꯦꯟ ꯏꯔꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯍꯨꯝꯁꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯍꯨꯝꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯆꯩ ꯀꯥꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯃꯅ ꯆꯩ ꯀꯥꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯑꯩꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯟꯖꯔꯒ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯆꯩ ꯀꯥꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯄꯣꯛꯄ ꯑꯉꯥꯡ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯃꯦꯔꯥ ꯊꯥꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯋꯦꯗꯅꯁꯗꯦ ꯊꯔꯁꯗꯦ ꯐ꯭ꯔꯥꯏꯗꯦꯁꯦ ꯃꯁꯤ 2022ꯒꯤ ꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯤ ꯃꯦꯔꯥ ꯊꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯁꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯋꯦꯗꯅꯁꯗꯦ ꯊꯔꯁꯗꯦ ꯐ꯭ꯔꯥꯏꯗꯦꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯗꯕꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯦꯔꯥ ꯊꯥꯗ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯄꯣꯛꯄꯤꯕ ꯌꯥꯎꯕꯤꯕ ꯂꯩꯔꯒꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯌꯨꯝꯖꯀꯩꯁ ꯊꯔꯁꯗꯦ ꯐ꯭ꯔꯥꯏꯗꯦ ꯁꯤ ꯑꯍꯨꯝꯁꯦ ꯁꯤꯗ ꯄꯣꯛꯄꯤꯕ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ ꯌꯥꯎ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯦ ꯑꯗꯨم ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛ ꯇꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯑꯣꯏꯒꯟꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯛ ꯄꯨꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯌꯥꯝꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯂꯩꯗꯅ ꯁꯨꯝ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯣ ꯇꯥꯟꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯃꯗꯥꯎ ꯌꯥꯒꯟꯕꯒꯨꯝꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯒꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯆꯩ ꯀꯥꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯄꯣꯛꯈꯤꯕ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯃꯦꯔꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯋꯦꯗꯅꯁꯗꯦ ꯊꯔꯁꯗꯦ ꯐ꯭ꯔꯥꯏꯗꯦꯅꯤ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯐꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯐꯝ ꯊꯣꯛꯑꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯠꯅꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯦ ꯃꯦꯔꯥ ꯊꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯠꯅꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯦ ꯇ꯭ꯌꯨꯁꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯂꯩꯄꯥꯛꯄꯣꯛꯄ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯇꯠꯅꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯠꯅꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯁꯨ ꯐꯠꯇꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯐꯠꯇꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯥꯎꯔꯛꯑꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯈꯪꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯎꯕꯤꯔꯝꯒꯅꯤ ꯇꯠꯅꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯐꯠꯇꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯠꯅꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯆꯪꯕ ꯈꯣꯠꯄ ꯂꯩꯗꯅ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯁꯦ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯥꯟꯕ ꯖꯤꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯏꯁꯝ ꯁꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯥꯟꯕ ꯖꯤꯕ ꯑꯃ ꯑꯩꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛ ꯂꯧꯁꯤꯟ ꯇꯧꯕ ꯃꯤꯁꯨ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯥꯟꯕ ꯖꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯤꯡꯉꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯆꯠꯄ ꯈꯣꯠꯄꯗ ꯐꯠꯇꯦꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯃꯁꯤ ꯇꯠꯅꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯂꯝ ꯆꯠꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯑꯔꯣꯏꯗꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯥ ꯆꯠꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒ ꯂꯦꯛꯄꯅꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯂꯩꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯆꯠꯅꯈꯤꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯁꯤ ꯐꯠꯇꯦ ꯇꯠꯅꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯐꯝꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯂꯦꯛꯄ ꯂꯩꯗꯅ ꯁꯤ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯥꯟꯕ ꯖꯤꯕ ꯆꯪꯊꯣꯛ ꯆꯪꯁꯤꯟ ꯍꯥꯏ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯒꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯁꯝ ꯁꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯍꯨꯏ ꯑꯃ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯑꯃ ꯂꯧꯊꯣꯛ ꯂꯧꯁꯤꯟ ꯇꯧꯕꯁꯨ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯄꯤꯊꯣꯛꯄ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯂꯧꯕ ꯄꯣꯔꯛꯄ ꯂꯩꯕ ꯁꯤ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯇꯠꯅꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯦꯔꯥ ꯊꯥꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯌꯨꯝ ꯑꯃ ꯁꯥꯕ ꯍꯧꯅꯤꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯗꯤ ꯃꯥꯁꯦ ꯃꯦꯔꯥ ꯊꯥꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯟꯕ ꯌꯥꯏꯑꯕ ꯃꯦꯔꯥ ꯊꯥꯁꯦ ꯌꯨꯝ ꯁꯥꯕ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯧꯕ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯍꯧꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯖꯇ꯭ꯔꯥ ꯍꯨꯟꯕ ꯈꯣꯠꯄ ꯂꯩꯗꯅ ꯌꯨꯝ ꯁꯥꯕ ꯍꯧꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯃꯦꯔꯥ ꯊꯥꯁꯤ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯃꯛꯄꯨ ꯃꯁꯤ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯑꯩ ꯌꯨꯝ ꯁꯥꯔꯒꯦꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯁꯥꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯥꯟꯖꯤ ꯌꯦꯡꯗꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯀꯔꯤ ꯐꯝꯗ ꯐꯪꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯑꯃ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯝꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯝ 9ꯃꯨꯛ ꯂꯩꯕꯅꯤ 9ꯃꯨꯛꯁꯤꯗ 3 ꯑꯃꯅ ꯌꯨꯝ ꯁꯥꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯐꯝ
aduga mari amana yum saba yaba pham haidana lei habta sam haibada khoi usi de phamba san da phamba laidana sigumba kagen da phamba kaina sigumba ja phabada dumaina leibani adana atopa khoi kai gumba de lin gumba da phamba gadi maji pharoi duine ba adana pham yengba musu mathau tai habta re masing matang de panji yengba mathau tare adubu tangai phadana mera thaje masida yum saba hobudi yai habta re aduga mera thai goina ai hana thamjani bamna chahi deba amasung chilhai deba gi matang chahi deba habdi chinjak chahi deba ni chahi deba se mamangi matam dadi ahal laman singna khoi yam kakna ram haitare numit khuding gi bu ka am haitare akhoi gi nong pam badena kunthani pam phau haibta sibok sida dum chahi deba bo se kari no leina ramme adubu ai hana si thamjaga dor bisidi tha ma da chahi deba haibane mera thai goina chahi deba se kari no haiba matam da mairen maton ne tongning khok ne masi chahi di haidana haibirame asumna chahi deba gi matang na thamjaga ba matung da chilhai deba gi matang tare chilhai deba bi lei chilhai deba ne lei gi matang che akhoi mamangi matam da lei je adigi matik chinare me habtare nupi obising je habde lei chin ba matam da oide chilaga de mahak mapu pandri yete chilaga ti mapu pala bani kai khangnara me ba aduna lei chin bi matang na su tha khuding goina lei je makhan makhan khaido me ba habdi ya ba ya da hai tare kari gi mukha khaido me aduna mera thai goina lei chin me ya da se kharam hari bisne lei shok ne petruk lei hari ba lei ahum je pirame ba chin ya de haidana haibirame phatte haram bani ko chahi debda su mairel matone toning khong ne haibirame chilhai debda kharam ne leishok ne petruk lei ne haibirame ba karigumba hairibasing asi kanagumna thawai dedana charuraba amadi chilluraba haibitare madugi pholoina habedi phatte haram bani ko pholoina singli sokna pukki laithung po e haidana haibirame ba asumna phol piram hai tare masi thani ga halsingna ye biramba laik ta thengna jabani asumna mera tha goina saika ba tanaba chahi de chilhai de khara thamjakhra ba matungda mera tha ja masida kari kari maru ibe numit leiba ga ba do me amu yengmina se maitra baki oina tha tarani thoi asida khwaidi gi maru ibe tha di mera tha ni tha asida mera mentongba mera sandungba ukai kapa mera wayungba mera housongba kwaktanba mera chaurel hoba lining thok sanami hita chanau katpa koimom laire mabu irat thoniba asina singba thoram kya pangthoi loida mera thagi noma panba lepak pupan nimita silai mapoi mera thagi nini panba imche kaisa nimita lalai mapoi lairemba lairembi degi singna lai nupa nupi khudimak harauba nimitni tha simuki nipani panba lepak pupan nimita phuna ningthok telhaiba taibang thawai panba singi middle khurjai pairiba lining thawasi poi mera thage pangkhalakba thakhai de pangthok nariba maitai singi ningsingba thoktrba matamdagi sagonaраklaba mera chaurel hoba si laithau kumaini kumgi anu pen kachaduna ahonga chaw nunga yaifaba pinabiu haina khurumjai chana konungi ningthau lei mayauna chingmi tami punna mera hauchongba kwak tanbana singba tawi mera chaurel hoba si nongma panbadigi taramathoni panba phawba pangthoi ningthau adugi haktakta lainingthau lairim panba yabasing sanamihi usoi leima imjau leima guru sidaba laimarel sidabi panthoibina chingba kumgi anau apen hai lei kachaduna ahong achaw punsi nungchangna pinabi haidana thoni jai tha sida maruoina ima panthoibi amadi laimarel anigi maramda nakshilakpigi maramdi Kanglada khabana matik mathauna laina maitraba keningthau oina palingaida panthoibibu mama oina naba luhonglare adubu taibung sokpa yadabadigi panthoibina khababu hundoklamle nungsibigi wakhalda ngawraba khabana panthoibigi akenba samlang akenba leiman nachom amadi selamba phirona saktam ama semduna lachakhi matawasi ubada panthoibina nungairaktruduna Nomodon ketna wangba nomaijing digi amukum tharaktana khaba sagaida matik mayai utpikhi nomaijing chingda panphariba kaino sing chombagi mamomloi panthoibina khaba masaikon maitrabakta kumlakpa asibu lairembi kumlakpa haina khangnari tamphanangi chari painamal malau senamal singlen chinnamal lairang amanba samlang choina kenba tangja samdongma asibu tamphan hakchang sangsang leibugum chingu laifam yana puram lagi asumna laison asi khabana meragi nongma panbadigi taramathoni panba phawba sonduna ira thoram tawkhi mera thagi tarani panba nimita hima panthabina khutta khaini yangkok paiduna taibangi phattaba pumba haurai kha pangna khapthaki amadi khusu thangen paiduna tincha laicha phattaba awana pumba
hoitha tanthabirami aru apan arang arak nungai yaifaba pumbana mungba iran yaida tachin hoijin birami phataba pumba kokpiramlaba matungda ima panthabina nopok siloi lamai chingda amuk kakhi numit asida lebaki amaibi angam athok singna mera kwak tanbagi thoram pangthoi hairiba numit asida kanamana yumgi aru apan kolik arang arak lesinni numit asida lepsaba ichak idalse lengdaba lan oi haina thajani numit asida khoiju lekhamsu heknei amadi kumamagi morok sara hunduna mahi marong kayasu thanei loinana hariba meratha asida jingmi tami anigi maribu machin manawni haina khangnaba mayambana singda lamai thaduna nayamba nangidamak lairi hingli amadi khodong thiba laite haiduna lamai thaduna khanghalli loinana tamgi manawna merathada mera wayungduna thongmai thalaga nanawsu khodong thiba laite yaifa nungaina mayamba jingmi bu ningsingduna hingli haina khanghalleri हारिबो मेरा थाजिरा पांथोलिबा थरम खुदम हाबे तारे मसी अमरम धारगे दे खगी चिंगमी तमी अनिगे मरि जे याम चेसिनबगे दमकता पांथोपा थरमना आयाम बोय हाबे तारे सम सम नायदा मेरा वायुंग बाहिदन पांथोलिबा सि जु खगी चिंगमी तमी अनिगे मरिबु चेसिनबगे दमकता उत्पा दगुंबा अमने हाबे तारे अदुना मेरा हारिबा थासे अतिके मते खगी दि याम मरोइबा था अमोय हाबे तारे हारिबा सिदा हारिबा थरम सिके आमा हानसु खरा पंजखरे पंजगिबु सिंग सिदा असोबा राम करिगुम थेंनबि याव सुमयान ngaपिगनि मदुदि अहाना थमजरिबु सिंग सि अहाना सु लारि खरा सुमनै नजरगा मयाम खुदोन तमजबनि तमजरिबु सिंग सिसु मयाम द खरा दोइसु कानागनि खलगा समजब ngaktनि हाइदना हाइजरि ngasiगी भिडियो एंबिरिबा सिनाव सिंगु चैनल सिना हाइनिंगा लेक्तन थगा फुंगदोक्सरि मतंग स्वाइदा ngasiगी भिडियो सोलुशन जरगे कांगलाइ पाइमाना याइफरे